Fir eis ass et eng Selbstverständlechkeet, datt zu Lëtzebuerg Lëtzebuergesch och geschwat gëtt. Et ass fir eis fir d'alleréischt de Staat, deen hei an der Verantwortung steet, fir dës Initiativen ze förderen an ze ënnerstëtzen an och duerfir déi néideg finanziell, personell a logistesch Mëttelen zur Verfügung ze stellen, fir datt dat ka realiséiert ginn. De Staat muss duerfir suergen, datt jiddereen, deen hei an d'Land kënnt, deen hei am Land lieft, deen hei schafft, deen hei wunnt, datt deen d'Méiglechkeet och kritt, fir d'Lëtzebuerger Sprooch ze léieren. Fir dat méi ze präziséieren, hu mir am Fong hei eng Rei vu Punkten opgebaut, et sinn der 9, wou mir mengen, datt misste méi aktiv ginn, fir eeben eis Sprooch erëm opzewäerten. Deen éischte Punkt, dee fir eis wichteg schéngt, dat ass, datt eis Sprooch erëm, net erëm, mee datt eis Sprooch an der Verfassung verankert gëtt. Mir hätten also gären, datt an d'Verfassung stoe kënn, D'Nationalsprooch vun de Lëtzebuerger ass Lëtzebuergesch. Dat gëtt elo scho laang diskutéiert um politesche Plang, an 't ass virun allem vun der sozialistescher a vun der grénger Partei, wou am Fong do blockéiert gëtt. D'CSV an d'DP, déi äussere sech net prezis an där doter Fro. D'adr huet och an där Hinsicht eng Proposition de loi gemeet, fir d'Constitutioun an deem Sënn ëmzeänneren, fir datt do drastoe kënnt, datt d'Nationalsprooch vun de Lëtzebuerger Lëtzebuergesch ass. Dat wier einfach um héchsten Niveau eng Unerkennung vun eiser Sprooch. A wann een och an d'Ausland an déi aner Verfassunge kucke geet, déi hunn och hir Sprooch an hirer Verfassung verankert. En zweete Punkt, dat ass d'Nationalitéit. Fir eis ass et absolut keng Diskussioun, et ass ganz kloer, datt zu der Nationalitéit och d'Sprooch gehéiert. Dat heescht, een, deen d'Lëtzebuerger Nationalitéit unhëlt, dee se kritt, dee muss och d'Lëtzebuerger Sprooch kënne schwätzen. E véierte Punkt, dat ass d'Opwäertung oder den Ausbau vum Conseil permanent de la langue luxembourgeoise, deen hei zu Lëtzebuerg besteet an deen eiser Meenung no misst opgewäert ginn. Hei ginn, gëtt vill eenzel Initiative fir Lëtzebuerg ze léieren, kommen hei aus dësen Aktiounen eraus, mee mir sinn der Meenung, datt déi Centre permanent de langue luxembourgeoise, datt deen am Fong misst och kënne méi evaluéieren a besser koordinéiere vun den Aarbechten, alles wat d'Lëtzebuerger Sprooch ubelaangt. Zu hire Missioune si mir der Meenung, fir datt se déi kënnen erfëllen, missten hir Kompetenzen, hir Missiounen erweidert ginn an och deementspriechend Personal misste se bäikréien an déi finanziell Moyene fir hirer Missioun gerecht ze ginn. Ënnert hire Missioune gesi mer eng Iwwerwaachung vum richtege Gebrauch vum Lëtzebuergeschen, derfir suergen, datt d'Lëtzebuerger Sprooch och méi korrekt geschwat gëtt, am Fong och Méiglechkeete ginn, fir de Leit zum Beispill vun der Press, de Politiker wëll ech awer och net vergiessen, verschidde Jargonen bäizebréngen, déi ee genau sou gutt kéint op Lëtzebuergesch soen, wou mer eis och selwer ëmmer dran ertappen. Datt mer bemol aner Wierder gebrauchen, déi et awer och kéint op Lëtzebuerg zum Ausdrock ginn. Derfir suergen, datt verschidde Publikatiounen op Lëtzebuerg gemeet ginn, wéi gesot d'Verfassung, d'Biergerkunde kéint een op Lëtzebuerg maachen an och nach aner Publikatiounen oder Gemengen, déi Dépliant erausginn, déi och kéinten op Lëtzebuerg ginn. Mer kucken zum Beispill, datt mer, wann Der hei an der Stad wëllt en Tour duerch d'Stad maache goen, da gëtt et Broschüre, Prospekter, Déplianten op Englesch, Der kritt se och op Franséisch oder op Lëtzebuerg. Mee wann Der gären eng Visitt giff maache mat engem lëtzen Dépliant, da musst Der op Tréier goen. Well Tréier, Tréier, déi hunn elo d'lescht Woch zum Beispill een Dépliant erausginn, en Tour duerch Tréier op Lëtzebuerg. Dat heescht, e Lëtzebuerger kann haut op Tréier goen, da kritt en do en Dépliant Op Lëtzebuerg fir eng Visitt ze maachen, hei zu Lëtzebuerg kritt e keen. Mee ech mengen, och do misst de Staat, d'Gemengen an alles och dat als méi normal ugesinn, datt dat op Lëtzebuerg geet. Dat selwecht huet sech mat den Uertsschëlder, mat de Stroosseschëlder, mat den normale Publikatiounen, well et ass esou wéi een am Fong eis auslännesch Matbierger och un d'Lëtzebuerger Sprooch eruféieren. Ech kann Iech soen, ech hunn eng Kéier en Test gemeet, zäit wéi ech nach Buergermeeschter war, wann ech moies op d'Gemeng gefuer sinn, da stungen d'Mammen alleguer mat de Kanner do, déi an d'Schoul gaangen sinn, hunn ëmmer Bonjour gesot. Ech hunn och Bonjour gesot. An du hunn ech Mamm gesot, Lo sees de mol altkes moies Moien soen. A wéi ech dräimol Moie gesot hunn, hu se alleguer Moien och gesot. Moien. Also et geet am Fong, wann een iwwer seng Gemeng e Schëld mat Mairie hänkt, da ginn d'Leit bei d'Mairie. A wann ee Gemeng drënner schreift, da bemol gi se op d'Gemeng. An esou ass et och mat de Stroossennimm an alles, muss een d'Leit iwwer kleng Schrëtt op d'Sprooch féieren an dann wäerten déi Leit maachen dat och gäre mat. Et muss hinne just d'Méiglechkeet ginn. Dann eng Lëtzebuerger Sproocheschoul. Mir sinn do der Meenung, datt zwou Initiative misste kommen. Déi eng ass, datt een am Fong och misst e Lëtzebuerger Enseignant maachen. Do soe mir, fir Lëtzebuerger Coursen hei am Land flächendeckend unzebidden, datt och wierklech am ganze Land oder, wéi mer och nach wäerte gesinn, a Betriber kënne Sproochecoursen ugebuede ginn, mussen et och genuch Enseignanten ginn, déi d'Lëtzebuerger Sprooch kënnen ausbilden, vermëttelen. An do soe mer am Fong, datt och do dann de Centre de langue soll higoen an datt dee soll d'Kritären an d'Modalitéiten ausschaffen, déi ee muss erfëllen, fir kënnen Lëtzebuerger Coursen ze halen. D'Pädagogik muss mat erakommen, datt een also do soll deenen d'Missioun ginn, fir och genuch Leit auszebilden, fir ebe kënne flächendeckend hei am Land Lëtzebuerger Sproochecoursen unzebidden op deene verschiddenen Niveauen. An da si mer awer och der Meenung, datt ee misst kënnen eng Carrière aféiere vum Lëtzebuerg Professer. Duerfir soe mer, datt de Lëtzebuerger Professer een ze ginn, misst een op d'mannst kënnen e Magister an der Germanistik hunn an am zweete Semester d'Lëtzebuerger Sprooch op der Lëtzebuerger Uni, Sprooch, Literatur a Kultur, kënnen dat léieren, datt een also och kinnt, esou wéi Franséischproff, Engleschproff och ee misst kënnen Lëtzebuergproff hei zu Lëtzebuerg ginn, fir dann och an de Schoulen dem Lëtzebuerger méi e Gewiicht ze ginn, virun allem och wa mer vun de Lëtzebuerger Enseignanten schwätzen, datt een do kinnt méi Lëtzebuerger Professeren och asetzen an do en neie Bildungswee opmaachen. Lëtzebuerg an der Schoul, do erënnere mer un eise Schoulprogramm, dee mer uganks dëst Joer op engem ausserordentleche Kongress festgehalen hunn. Do hu mer am Fong och gesot, datt all Kand, wat hei zu Lëtzebuerg an de Primaire kënnt, muss am Fong d'Lëtzebuerger Sprooch kënnen, ier et an d'Schoul erakënnt. Mir sinn der Meenung, datt e Kand, wat hei an d'Land kënnt am zweeten, drëtten oder véierte Primärschouljoer an eis Sprooch net kann, datt mer deem keng Dingscht leeschten, wa mer dat Kand einfach esou an eise Schoulsystem ran. Et gëtt deelweis am Land haut schonn sou Structures d'accueillen oder Classes d'accueillen, wou déi Kanner zum Deel dann stonneweis dragesat ginn. Mee mir hunn och do plädéiert, datt een déi Kanner soll carrément net an eist Schoulsystem integréieren, mee se soll ee Joer laang an Course setzen, deen dann vun Enseignanten an der Lëtzebuerger Sprooch géife gehale ginn an datt déi Kanner da wierklech während engem Joer d'Lëtzebuerger Sprooch bäibruet kréien an dann an de Schoulsystem integréiert ginn, quitte datt se dann ee Schouljoer verluer hunn. Mee wa se dat Schouljoer verluer hunn, gi se besser duerch eist Schoulsystem duerch an 't ass dann domadden deene Kanner éischter gehollef, och wa se ee Joer verluer hunn, an 't ass och de Schoulsystem u sech Gëtt net esou blockéiert, wéi wann Der puer Kanner an eng Klass kritt, déi net eis Sprooch beherrschen. Da gëtt och déi Klass, dee Schoulsystem gëtt gestéiert. Ech mengen, da kann deen normal weiderleefen an déi aner Kanner kréien awer laangfristeg gesinn, ass et och fir déi e Gewënn, wa se eis Sprooch beherrschen a se kommen dann an eise Schoulsystem eran. De Précoce, zu deem mir, wéi deen agefouert ass, ganz positiv stungen an deen och mat eiser Stëmmen agefouert ginn ass, gesi mir als en enorm wichtege Schrack fir de Kanner d'Lëtzebuerger Sprooch ze léieren. An och do soe mer awer, datt et net duergeet, datt mer de Précoce maachen, mee do misst och emol erëm evaluéiert ginn, wivill Kanner datt en an de Précoce ginn a virun allem och evaluéiert ginn, wéi d'Zuel vun de lëtzebuergeschsproochegen respektiv den net lëtzebuergeschsproochege Kanner am Précoce benotzt gëtt. Well ech mengen, mir sinn eis eens, datt de Précoce een enormt wichtegt Instrument ass fir Kanner, déi net eis Sprooch kënnen, fir déi während zwee Joer, ee Joer am Précoce an zwee Joer Préscolaire an der Spillschoul, d'Lëtzebuerger Sprooch bäizebréngen, fir datt, wa se dann an d'éischt Schouljoer kommen, kënnen perfekt Lëtzebuergesch schwätzen.